Ajde te pitam iskreno, koliko puta si odustala od nekih stvari samo zato što te je strah? Samo zato što imaš strah od neuspjeha, strah od tuđeg mišljenja, strah od nečega što je neizvjesno, ne želiš da uživaš u procesu, želiš odmah rezultat sad i odmah ako može. Koliko puta? Ajde budemo iskreni. Stvarno kogod želi da radi na svom biznisu, na svom mindsetu, na svom bilo šta da je za tebe, bilo šta, znači šta ti je u ovom trenutku, datom trenutku bitno, jeste da negdje shvatimo da razumijemo strah i da je strah neodlučnost, odugovlačenje, brzina, hoću sad i odmah. To su sve naravno stvari koje se javljaju. Meni su se javljali i svima nam se javljaju. Ono što najbitnije jeste kada nas preplavi recimo taj strah, ne samo strah nego bukvalno povlačimo se, to je prosto prirodno i s tim u vezi kada se povlačimo mi jednostavno i prosto padamo jedan drugi mod sebe, a to je se postajemo lijeni, nismo motivisani. Zašto? Zato što imamo ogromne ciljeve, ne uživamo u tim procesima, nego da nam je sad i odmah sve. I tu ne može. Ne može zato što koliko god da zvučalo to nekako da je fraza, da je ne znam ja šta je kliše, stvarno treba da uživaš u svom procesu. Znači uživaj u procesu ukoliko ti je to nešto bitno. Ako imaš bitan cilj, ako imaš bitan nešto vrlo bitno što znaš da ne možeš da sačuvaš za sebe, onda podijeli to sa drugima. Ako je tu nešto tebi bitno, najvažnije i zaista ovdje akcent na tebi bitno, onda ćeš to uraditi sa lakoćom, onda ćeš to uraditi bez straha, bez da ti iko mora da ti, bukvalno da te boostuje da ti nešto radiš. Zato sljedeći put kad budeš krenula u nešto, pored onoga zašto krećem u nešto, zapitaj se isto šta je unutar mene bitno meni, šta je meni bitno. Dakle, ne tamo nekoj osobi da je kopiram, nego samo šta je bitno meni. Vidjet ćeš koliko ćeš doći do nekih jasnih spoznaja, do odgovora na pitanja. Samo se zapitaj. I nemoj da odustaješ od stvari koje su tebi bitne, tebi važne, tebi fantastične, iako za druge nisu. Budi samo istrajna, dosljedna i rezultat i uspjeh ti je sigurno zagarantovan. Vjeruj mi.